otra vez en las calles, otra vez a rodar, y hoy claramente el día no es un día apto para andar en bici porque el cielo está horrible, la calle mojada. Horrible, pero vamos a salir a rodar igual. Vamos a tratar de llegar a buscar un rico café y pasarla bien por el barrio arriba de la bici. Vamos a ver qué sale. claramente me estoy tomando el café más caro de los últimos 3 años, no sé. No sé por qué Argentina es un país en el que cada uno te cobra lo que quiere. Cada cosa, cada uno te lo cobra lo que quiere, realmente. Igual está rico. El día no está apto para nada para salir a rodar. Pero bueno, ir a agarrar la bici, salir con las calles mojadas igual y pasarla bien. Siempre está todo bien arriba de la bici.
En un principio la idea original había sido salir con la bici negra, pero con cómo está el día, dije voy a salir con esta, que tiene otras cubiertas más traclos, con más dibujo, con más pisada. Porque a la bici negra le metí unos pequeños retoques. Entonces la idea era salir a probarla, pero bueno, quedará para el próximo video. Hoy aprovechamos la lluvia para dar una buena vuelta por el barrio. Salimos con esta, que es más todoterreno, que se aguanta todo, mucho más, sobre todo en los pisos mojados con estas cubiertas. Así que vamos a seguir rodando un poquito más por el barrio y que nos encontramos en esta mañana mojadísima. Siempre termino pasando por este puente, que primero que me trae muchos recuerdos, segundo que me parece un lugar realmente muy fotogénico, muy lindo a la vista, o capaz que me gusta a mí solo, pero loco, yo paso por acá, me gusta y paso por acá y se los muestro. Es un clásico de rodar por el barrio, pasar por este puente por el que pasé toda la vida prácticamente. Así que vamos a seguir rodando un poquito más, lo que nos permita la lluvia.
Se hizo lo que se pudo con este día de lluvia. Por lo menos di una vuelta por el barrio, la pasé bien. Fui a lugares que hacía mucho que no iba. Tomé el café más caro de mi vida y la pasé bien, como siempre, arriba de la bici. Esperemos que salga un gran material, un gran video. Nos veremos en la próxima. Arriba de cualquier bici.